Salibonani bathandekayo, siyalamukela kulesi sifundo sethu sanamhlanje, isifundo sesithupha esikhuluma ngezipho zakomoya, izipho zakomoya. Singakangeni ngokujulile kulesi sifundo, ngiza kunxusa abafowethu ukubana balamukele baziveze ukubana bangobani. Mina engikhulumayo ngingukhonzile Khumalo. Salibonani babukeli, mina engikhulumayo ngoBrighton Sibanda. Salibonani izihlobo, siyamukela nesifundweni sakulona leli viki olibingelelayo nguMrs Siboneni Mhlanga. Liyabingelelwa abalaleli lababukeli endaweni ezitshiyeneyo, okhulumayo ngubongani Nkosi Dube. Asicimizeni sikhulekeni andubana siqala isifundo sethu. Babo sekhaya ezulwini siyabonga uswakho lothando lwakho izikhathi zonke. Sibonga ubukhulu bakhe empilweni zethu. Sibonga isifundo susinikile salona leli viki ubana uNkulunkulu sisicubungule sifese sifundo kuningi ngawe kuyiso. Sesicela mlimi ubana usivezele amaqiniso wonke abhalwe encwadini yakho uthi ngawo sisindiswe mlimi. Ngayo Jesu siyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga bafowethu, siyabonga umthandazo. Singena kusifundo sethu sanamhlanje sesithupha, isifundo esilesihloko esithi sona izipho zakomoya, spiritual gifts, izipho zakomoya. Nxa singena kulesi sifundo sizake sikhangele indinyana yokwaziwa ngekhanda etholakala ku 1 Corinthians chapter 14 verse 1. Singakayifundi indinyana leyi kuyini esikhuluma ngakho kanti nxa sikhuluma ngezipho zakomoya, mhlawumbe nxa singapho ukuthi ngamafitshane indlela esizwisisa ngayo nxa sisithi thina izipho zakomoya kuyini vele izipho zakomoya, engxenye 1 or 2. Izipho zakomoya babukeli singathi thina ngama-token esiyonikwa ngumusa ngemva kokuthi umuntu sebhaphathiziwe, uba lakho alakho aza kusebenzisa esebenzela inkosi yakhe. So uzithola ngemva kokubhaphathizwa okuyizinto okuncane uThixo asinika khona ukuthi uthumo lwakhe luye phambili, liqhubekele lusiya phambili. Okay, so ziphiwa ukuze umuntu asebenze yikho okutholayo. Okay, omunye uthini? Mina bengifuna ukuthi ngingezelele kulokho okukhulunywa nguSibanda ukuthi mfundisi ama-spiritual gifts siyabe sikhuluma ngokwenelisa thize uNkulunkulu akupha umuntu munye ngamunye osewamukela uJesu njengenkosi. Okay. Ukuze lokho kwenelisa akusebenzise ukuphakamisa umsebenzi wevangeli. Okay. So lokhu mina kimi ngizwisisa ukuthi kuthi ukuthi wonke umuntu ephuma emanzini uNkulunkulu uyamupha akazalwa lakho. Okay. Ukuphiwa ezalwa ngokomoya. Uyakubona? Yes. So umpostoli Paul nxa ekhuluma ngendaba yama gifts uthi ibandla lifanana lomzimba womuntu. Okay. Nxa ezama usichasela indaba yama gifts leyi abesesithi ibandla nti lilama members abantu abachiyeneyo, libunjwa ngabantu abachiyeneyo. Abesesithi kufanana lomzimba womuntu ukuthi ulezitho ezichiyeneyo. Izitho zakhona 1 zichiyene mfundisi. Number 2 zichiyene zinjalo zile misebenzi echiyeneyo. Yeah. Kodwa ekuchiyaneni khona lokho zonke ziqhakathekile. Zilomsebenzi oyindingeko ukuze umzimba unjani usebenze kuhle futhi ziyangenelana. Kakula sitho somzimba esingamasodwa sisebenze sibe ngumzimba siphenje ukuthi umzimba wonke ube lunyawo. So izipho lezi umpostoli Paul sebenzisa ke i-human body ukuthi asichasisele indlela okumele amalunga achiyeneyo abumba ibandla asebenze ngayo ngalokho uNkulunkulu asebanike khona. Siyabonga mhlobo, siyabonga kakhulu balaleli. Siqhubeka sisiya phambili isifundo ngokugcwala kwaso esiza kusikhangela namhlanje. Sicela usifundele u1 Corinthians chapter 14 verse 1.
ifunda kanje ithi landelani indlela yothando lizifune ngokuchiseka izipho zikamoya ikakhulu isipho sokuprofita. Landelani indlela yani yothando. Ukhulume ngokuthi khona sichisekele izipho zakomoya ikakhulu isipho sani sokuprofeta. Akukhangela uverse 3 sizokubana uthini mhlawumbe ngasichasisela okunye khona lapho. Ithi kodwa umuntu wonke oprofitayo ukhuluma ebantwini ukuba abaqinise, abakhuthaze njalo abaduduze. Right. Kuyini esikutholayo lapha nxa sikhangela indinyana yokwaziwa ngekhanda leyi. Umpostoli uPaul akuletha ebandleni leKorinte. Likhumbule lokho sikhangele kakhulu ibandla leKorinte uPaul ebalobela uthi bakabachisekeleke balandele indlela yothando kanti njalo bachisekele izipho zakomoya ikakhulu isipho sani sokuprofeta. Mhlawumbe nxa kukhona singakuthinta lapha. Nxa ngikhangele lapha uPaul nxa ebabhalela uthi chisekelani uthando. Indlela yothando ufuni pursue ukufuna indlela yothando. Nxa singakhangela ukuthi kathi liyini uthando. Ngisazama ukuthi ngubise phansi ukuthi nxa singathi sidinga indlela yothando kathi kuliyini uthando. Uthando u1 John 4 verse 8 uthi lo ngathandiwa kamazi uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu yini uthando. So ukuchiselekela ukufuna indlela yothando mina ngikubona kuyinto edingeka kakhulu ebandleni laseKorinte ngoba uthando nxa singelalo akulanto esingayenza singela thando ngoba uthando lunguNkulunkulu. Siqalisa sifunda isifundo lesi nxa sikhangela ikota leyi uPaul wasivezela ngomumo wawuseKorinte ngamafitshane lapha sekhuluma ukuthi kabachisekele bayilandele indlela yothando ukuthi kukhona okwasokusenzakala lapha. Sibanda. Uza kunanzelela ukuthi isikhathi lesi abhala ngaso abantu babezibona be-spiritual kule mthanathana ehlukeneyo mayelana le-spirituality. Kulezinto ezehlukeneyo. Yikho lapha sesithi yena abachisekele uthando ukuba ama-spiritual gifts lawa abakhuluma ngayo izipho zakomoya okukhulunywa ngazo umuntu azibona esengcono nxa elaso kulomunye umuntu. Uthi yena konke lokhu kumele kusebenze ngothando. Kunxa sokusebenze ngothando akangilahli ama-spiritual gifts kodwa wobani lawo ama-spiritual gifts kodwa kusebenze ngothando. Abeseletha isizathu ke verse lana esibalileyo ukuthi ama-spiritual gifts lawo umsebenzi wayo ngokuthi akhulise ibandla. So kukho konke esathi sikukhulume kusifundo sethu. Isifiso sikampostoli uPaul ukuthi ibandla laseKorinte nxa belezipho zabo zakomoya azisebenze ngothando zisakha ibandla likaThixo. Siyabonga. Bengifuna ukuthi ngezelele ngithi mina ngicabanga ukuthi besingakhipha lapha sithi landelani indlela yobuNkulunkulu. Ngifuna ukuthi sifithizele mfundisi indaba yokuthi uthando okukhulunywa ngalo lapha ayisilo uthando olu-conditional olwabantu. It is a heaven born kind of love. I-human heart uthando lo ayilu-originate, ayila. Ngoba i-human heart ilalo likhani ukuthi uyandithanda lami ngiyakuthanda. Uyanzonda lami ngiyakuzonda. Ungenze lokhu lami ngiya. Ukuthanda kwakhona ngokukhangela ukuthi wena ungenzeleni kumbe uzangenzelani. But uthando olukhulunywa ngumpostoli Paul lapha athi silufune silulandele ukuthi uNkulunkulu is selfless love, unconditional. Luthando lwavezwa nguNkulunkulu. Luthando oluyilokho uNkulunkulu ayikho khona. Ukuthi kala ndaba ukuthi wenzeni kumba wenzangani. So uthi ukuzama spiritual gifts okuthi into ngusibanda ukuzasebenza. Akula muntu ongamukela izethekeli mana ngithi igift ye hospitality njengesibonelo.
ungazamukela njani izethekeli ungazithandanga? Ungazithanda njani uKristu engekho ngakuwe? So indaba le idinga ukuthi uNkulunkulu empilweni zethu as Christians abe enthroned in the heart. Uzabona ukuthi lo chumayelayo uchumayela ngomoya kaNkulunkulu, umoya wokuzehlisa. But yikho akulandisa ukuthi konke singakudesire, kodwa isisusa sento yonke kakuhinje ethandweni olunguNkulunkulu. Yes, so ngiyakuzwisisa ukuthi kakho mhlawumbe ama gifts angeke asebenze kuhle ngendlela umlimi awajongileyo nxa singaxhumanga kuKristu. Siyabonga mhlobo. Xa siqhubekela phambili sinanzelela ukuthi izipho lezi kuthiwa zehlukene. Zehlukene angithi phela izehlukene. Ake sikhangeleni uverse 2 ka 1 Corinthians chapter 12 verse 2 and 3. Ke sizwe kabanzi ngokujula ngalezi zipho. Uthi liyakwazi ukuthi ngesikhathi lingakabi ngabakholwayo ngezinye indlela laholelwa njalo ledukiselwa ezithombeni ezizimungulu. Ngakho ngiyalitshela ukuthi kakho okhuluma ngomoya kaNkulunkulu othi uJesu kathukwe, njalo kakho ongathi uJesu uyinkosi ngaphandle kokuba kungomoya oyingcwele. Umpostoli Paul lapha engakalandisi ngokugcwala kwazo izipho zakomoya, uletha isipho sokuqala esikamoya oyingcwele. Xa sikhangela laphana njengoba sikubalile lokuthi kungani esiletha lesi sipho njengesipho sakuqala nxa besilalele. Sike sazama ukuveza i-background ukuthi uhamba njani nxa eloba lezi zahluku 12, 13, 14. Okay. Mayelana lezipho zakomoya. Into eyisenzakala eKorinte le ukuthi abantu babezibona bengcono nxa belama spiritual gifts. Indaba ze spirituality uthi umuntu uzibona spiritual nxa yokuthi ulesipho sakomoya. Kodwa umpostoli Paul abesithena umuntu okuvezayo ukuthi ulesipho sikamoya, ulesipho spiritual ngumuntu oyenelisa ukuba avume ukuba uJesu uyinkosi. Usukhumbula njalo ukuba ngensuku zeTestament ukuthi uthi wena uJesu uyinkosi kwakuyingozi enkulu. Okay. Ukuthi uzuthi uJesu uyinkosi, uthi ukuthi nxa usithi uJesu uyinkosi ukuthi ukuthi uthi usiza ngaseyiyo inkosi, uhle wamlahla. Okay. Umlobo esifunda uthi yena ukutsho lokhu okuze kukubulalise. Ungene ekufeni ngenxa ukuthi uthe uJesu uyinkosi. Kwaso kuthatha ukuthi umuntu abe lesibindi. Yeah, okay. Okutsho ukuthi isikhathi esiyakiso mfundisi wami. Yeah. Uzadinga isipho leso sikamoya ukuthi abantu bebe lesibindi sokudeclare ukuthi uJesu uyinkosi. Isikhathi eziningi abantu uJesu kabamboni njengenkosi. Kodwa kuzadinga isibindi emhlabeni ukuthi sikutsho ngempela ukuthi uJesu uyinkosi. Ngathi umlimi babukeli engasisiza ukho lokho ukuthi umoya kaThixo usehlele usinike isibindi esinjalo ukuthi sikudeclare athi sikutsho phambi komhlaba ukuthi uJesu uyinkosi. Interesting. Siyabonga Sibanda. So isipho sikamoya sokuqala ifaith elesibindi sokuthi ukuthi hayi uJesu uyini uyinkosi. Mfundisi mina khona lapha nxa ngikhanyile singabuyela ku memory text yethu. I-memory text yethu ithi chisekelani izipho zakomoya. Okay. Nxa besingachisekela isipho sokuthi sikwanise ukuthi sibe lesibini sokuthi sisukume. Okay. Sithi Jesu yinkosi. Yeah. Bekungasinceda kangakanani empilweni zethu zokholo. Bekungasinceda kangakanani even emabandleni ubana siyakwanisa ukuthi sisukume. Sithi even kunzima kuchisa emhlabeni. Antsho kuthiwa ziyeza insuku lezana uzabe kunzima khona. Ezibhalwa nguJohn uthi abantu abazabe bebalekela kuzabe kunzima ukuthi uhambe eChurch ngeSabatha kodwa wena ube lesibini sokuproclaim ukuthi Jesus is Lord. Jesus is Lord. Siyabonga kakhulu. Nxa sisiya phambili balaleli sizananzelela ukuthi ke umpostoli Paul uyalandisa lezi zipho ngokuchiyana kwazo njalo lokuthi njobana ibala likuveza ukuthi izipho zikamoya. Ungafunda uverse ngu11 uyaveza mhlawumbe nxa emhlobo ungasibalela uverse 11 khona lapho singakaqhubekeli phambili. Ithi konke lokho kungumsebenzi kamoya munye njalo ukupha umuntu ngamunye njengokuthanda kwakhe.
so kuya emphasize ke khona phana ukuthi ngumsebenzi kabani kamoya oyingcwele ukunika umuntu ngokuthanda kwakhe. Ngizama ukulanda okwakuthinta mhlobo ukuthi lokho kakuvele emuntwini. So isipho leso umlimo uyanika kumbe umoya oyingcwele uyanika umuntu munye ngamunye, okuveza ke ukuthi nxa sisiya phambili sizananzelela sibona ukuthi khona ke kuzanceda ukuthi kungabi le competition, kungabi lokulwa kumbe lokukhangelelana phansi kwaso kukhona ngapi eKorinte, ngoba izipho lezi kuthiwa ziphiwa ngumoya onjani oyingcwele ngokuthanda kwakhe. Siyabona indaba yakhona. Alright, ake sikhangeleni uverse ngu1 laphana usiya ku6 chapter 12. Ithi mayelana lezipho zikamoya bazalwane, kangifuni ukuba lingazelazi. Liyakwazi ukuthi ngesikhathi lingakabi ngabakholwayo ngezinye indlela laholelwa njalo ledukiselwa ezithombeni eziyizimungulu. Ngakho ngiyalitshela ukuthi kakho okhuluma ngomoya kaNkulunkulu othi uJesu kathukwe, njalo kakho ongathi uJesu uyinkosi ngaphandle kokuba kungumoya ongcwele. Kulenhlobo ezehlukeneyo zezipho zikamoya, kodwa umoya munye. Kulezindlela ezehlukeneyo zokukhonza, kodwa inkosi yinye. Kulezindlela ezehlukeneyo zokukhonza, kodwa uNkulunkulu munye, njalo uzisebenza zonke ebantwini bonke. Siyabonga mhlobo, siyabonga kakhulu. Kuyini okumqoka kule indinyana nxa sikhangela kakhulu uverse 4, 5 and 6 esikuthola lapho uPaul efisa ukuthi bakubambe bakuzwisise okumqoka kule indinyana laphana. Ukhuluma ngenhlobo ezehlukeneyo kodwa umoya munye nxa ezama ukuchasisa. Okumqoka singakudobha yikubana isipho sakomoya asosibonakaliso sokuba ungcono kulomunye umuntu. Njalo asosibonakaliso sokuthi spiritual. Sengaba ngiwile kodwa ngichumayela. Lazo isipho sokuchumayela kodwa ngiwile. Ibandla likwazi ukuthi ngiwile. Kodwa ngiwile. Nxa bembona lapha indoda le iyachumayela kodwa uwile. So kuveza ukuthi asosibonakaliso sokuthi undoda lo uspiritual. Kodwa kuveza ukubana ngumusa kaThixo asenzela wona, asinike lezi zipho ukuba sizisebenzise ebandleni lakhe. Alright, siyabonga. Hlo. Mina okunye ngudobhayo lapha mfundisi ukuthi ikugcizelela kobunye. Uthe umoya munye, waseletha lokuthi inkosi yinye. Kuvesi elandelayo wathi uNkulunkulu munye. Ngizwisisa lokhu mfundisi ukuthi anti sikhangela izipho ezinengi eziphiwa ngumoya ezitshiyeneyo. Kodwa i-emphasis kaMpostoli Paul kumavesi esiwabalayo isebunyeni, ukuthi owaphayo nguNkulunkulu munye. And so engikuzwisisayo ukuthi number 1, izipho lezi ziphiwa nguNkulunkulu ngokubona kwakhe. Uthinta indaba ye-competition engxenye sizayigcizelela phambili. So kungipha ukuthi ongipha ukwenelisa ukukhuluma, ukuchumayela, ukufundisa, ukwamukela izethekeli kasomandlami ngakamoya. So kakulethi kuzigqaja khonapho, kumele sikunanzeleni. Kodwa ngithanda indaba yobunye bukaNkulunkulu. Uthi ukhuluma ngokuthi lezi izipho zonke zifanele zisebenzele ndawonye. Sithe si-introducer sathi kungaba izitho ezitshiyeneyo kodwa ikhanda linye. So siyizisebenzi zikaNkulunkulu ezitshiyeneyo kodwa i-anchor, isource yamandla lokwenelisa yinye. Uyakubona ngikutsho. So uNkulunkulu kusilethela even uNkulunkulu indlela ayiyo yona. I-triune God, mana ngithi Godhead. And ukuthi uNkulunkulu uyibuthathu ebunyeni, munye eyiziqo ezintathu. And abese sithi uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu Umoya Ingcwele benjalo bebathathu bamunye.
ekuthini enjongweni bamunye kikho konke bamunye. So behlukana kuphela ngomsebenzi abawenzayo ngefunction. Yes. Ukuthi uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana ibe yisavior, nguye ozohlenga umhlaba. Yes. Umoya oyingcwele nguye oqhweba omunye amtshengisa ukuthi indlela leya iye kufeni, nasi indlela yokuphila nangu Jesu. So kuyangifundisa ngizwe isifundo esikhulu umfundisi sokuthi indaba yomzimba yebandla iveza kahle indaba uNkulunkulu kumele iveze kahle indaba uNkulunkulu ayiyoyo. Ya ukudlelana, ubumunye, ukungenelana, i-unity. Yes. So bekumele ukuthi nxa sisebenza ngikhathazwa kakhulu into oyithintileyo yokuncintisana ukuba ngcono kulomunye. Angazi mfundisi ukuthi uJesu ungcono kulo moya oyingcwele yini kumbe umoya oyingcwele ungcono kulo uNkulunkulu Baba. Uyakuzwa sikuletha ukuthi bekumele ukuthi i-nature ye-Godhead yodwa isifundisa ukuthi ibandla likaNkulunkulu kumele libe yilokho. Siyabonga mhlobo kakhulu. Balaleli nxa siqhubekela phambili esithinta ke indaba eqhakathekileyo iyezipho zikamoya. Umoya nguyonikayo izipho ngendlela abona ngayo, ngoba izipho lezi ziphelwa futhi ukuthi abantu bayosebenza. So yinjongo yokuthi ke izipho lezi zinjani ziphiwe bangene ku community ngalezi zipho. Hathi singakadluli mfundisi ngicela sihle sincedise abalaleli ukuthi senelisa njani ukuthi ngibe kwazi sami isipho. Ukuthi how do I identify my gift ukuze ngiye emsebenzini. Ngoba kulabazalwana abanengi singabe sihlezi sisithi mina ngikwazi ukuthi ngiphiwe kukuphi. Uyakuzwe ngikutsho ngicabanga ukuthi mhlambe singancedisana sidlula ukuthi isifundo sesiphathise sonke ukuthi sonke siphiwe, ngoba sithe introducer satsho njalo wonke obhabhathizwa uyaphiwa ukwenelisa thize. So ngikubone njani ukuthi nguphiwe umoya ungiphe lokho. Uyakuzwa umbuzo. Anyakuzwa. Okunye ongakwenza nxa umKristu ukunanzelela isipho sakho. Okokuqala yikukhuleka ukuthi umlima kuvezele ukuthi unikwe ngaphi. Kwesinye isikhathi abantu bayakuncedisa kuba hayi sakho isipho silapha. Sikubona usenza kuhle lapha. Inkosi yakuphathisa umsebenzi owenzayo uphuma sibili kuhle. Singakunika isigodo lapha mama uyahlabelisa sibili. Sicabanga ukuthi isipho sakho isona leso ngezinye indlela nje ongabona isipho sakho. Okunye nyake mbone ukuthi uyaba lolutho owenelisa ukulweza kungabanjwanga ngamandla, kungakukhathazi, uNkulunkulu uyakunika ukuthanda. Yes. Ekwenzeni le into. Exactly mfundisi. So lama inventory lawe siyake sibe lawo njengebandla ngicabanga ukuthi asincedisa. Imbuzo liyane echo ukuthi ungabona umuntu ethutsha laphana kuwe kuthini, ukuthi usukuma umnika isitulo umbuma mongela umkhulu kuya kuncedisa ukubona ukuthi hayi mina ngiphiwe kulokho. Ngicabanga ukuthi sonke njengabazalwane asikubuthatheni kwengumthwalo ukuthi asiwa identify ama gifts ethu ende sibe sesingena emsebenzini kaNkulunkulu. Siyabonga balaleli. So kuyasivezela ukuthi izipho lezi njobana ohle waletha i-analogy sizayibona ekaPaul yomzimba. Zehlukene. Kumele sikwamukele kunjalo ukuthi izipho lezi njani zehlukene. Nxa sisiya phambili sinanzelela ke ukuthi kulokwahlukana kuwona ama members njobana umzimba onjani wehlukene ulezitho ezehlukeneyo kodwa zibambene umzimba anti munye. So kule unity in diversity kuba munye lanxa sehlukene laphana. Ake sikhangele uverse 12 lo 20 ku chapter 12 laphana sizwe ukubana isincedisa njani ukuzwisisa i-unity in diversity laphana. Verse 12 umzimba munye lanxa ubunjwe ngezitho eziningi njalo lanxa izitho zawo zonke ziningi zibumba umzimba owodwa kunjalo ngoKristu. Uverse 20 abesesithi njengoba kunjalo kulezitho eziningi kodwa umzimba munye. Sesikuthintile lokho bafowethu. Kungani kuqhakathekile kanti ukwehlukana?
kungani kuqhakathekile kungani vele umzimba uqhakathekile unjalo wehlukile alright ulonyawo ulelihlo ulendlebe ulesandla why umzimba ungasondlebe yodwa nxa sibala khona eBhayibhelini umfundisi kuthiwe akucabanga ukuthi nxa kade ungathiwa umzimba lilihlo kuphela kuyasebenzeka nje okay so umlimi ukwenze kwaba ngamabomu ukuthi umuntu ebelekhanda elilodwa amehlo amabili ikhala amakhala indlebe ezimbili izandla ezimbili ukwenzela kuncedisane kube sokwenza ipurpose e1 okay nxa kuncedisana isandla nxa sifuna ukubona ulutho lifuna ubonela eduze amehlo nxa ifuna ubonela into eduze isandla siyancedisa ngokufinyelela lokhana isondeze eduze nxa ngifuna ukuhamba ngiyobona ukuthi ngaphesheya komgwaqo kulana inyawo yizo ezihambisa ukuthi lihlo lihambele njani ngiyobona so ukwehlukana khona lokhana kuyancedisa ukuthi umsebenzi at the end of the day wenzeke cabanga nxa ngakade ukuthi mfundisi ngabe kwinxa ukuthi kade ukuthi wena ulelihlo kuphela yikho kuphela olakho emzimbeni wakho umzimba wakho lilihlo kuphela ubuyayenza njani lokuyahamba njani ubezadla ngani ubeyabamba ngani ubeyanuka ngani ubeyahamba ngani so ngizwisisa lokho mfundisi ukuthi okulethwa ngubongani umpostoli Paul lapho ubisa ikakhulu ku verse 20 mina ndobha izinto ezimbili fithizelayo uthi njengoba kunjalo kulezitho eziningi kodwa umzimba munye ukhuluma ngeunity ngokuba munye ngokusebenzelana ndawonye so ubongani lapho uthinta ukuthi nxa umzimba wonke ungaba lilihlo ukuhamba kungaba ngaphi so kusitsho ukuthi umzimba ukuze usebenze izitho zonke lezi ziyadingakala ungabala ku verse 21 usiya phambili uthi lihlo futha lingeke lithi esandleni angudingi anti mina ngizwa lokho one uletha ukuthi sifanele ukuthi sibe munye in purpose kugoal ekusebenzeni number 2 sinjalo sehlukene uthi yena nxa isilihlo lingathi angudingi engikuzwayo ukuthi mfundisi ama members la are interdependent ayadinga asebenzelana ndawonye futhi eyinye yeyeme kweyinye angisho yabona ukuthi isandla sami sibambela kodwa coordination yonke yenzakale engqondweni kwaze kwabuya esandleni ngaphakamisa so nxa umzimba usithi womile kumele kusebenza ingqondo kusebenza amehlo kusebenza isandla kusebenze uyakuzwa so kusitsho ukuthi njengama members ebandla bekumele ukuthi siyadingana kakho ngama abe yedwa mina vele mfundisi ngiyazibuza ukuthi asikulethene echurch analogy le kambe nsuku nxa wonke umuntu engaba umchumayeli kakho amukela izithekeli kakho thabela abantu kakho bafundisayo kakho okhulekayo kakho bakhangeleyo pastor yakuze ngisho so vele bekuzaba lobulimathize bekuyaba lobulimathize kodwa uNkulunkulu sinika ukuthi ama members lawa ayadingana ayangenelana mina futhi mfundisi ngizuze lokuthi ama members lawa equal ayalingana importance yawo yes ngoba wonke ngakamoya futhi asave umoya yabona ngakaNkulunkulu asave uNkulunkulu so wonke aqhakathekile uyabona uzipho nxa lukhanya luluncane kodwa nxa lungekho usulunywa uyakuzwa ukuthi uyaludinga kodwa ngicabanga mfundisi angikwazi ukuthi njengebandla kuyaphuma kuhle yini ekusebenzeni ukuthi siyavuma yini ukuthi izipho zonke ziyalingana ngoba ziphiwe zile source yinye zile njongo yinye siyabonga abalaleli nxa siqhubeka phambili angazi ukuthi thina emabandleni ethu lapho esikhona kuyini okwenzakalayo mhlawumbe singezwa kini khonapho kuma comment section nxa ubukele ku YouTube ukubana inkambo yenu injani emabandleni lapha abantu bayazwisisa yini
ukubana zonke izipho ziyadingeka Yes. njengoba umzimba umunye kodwa lezitho ezinjani ezichiyeneyo kodwa esinye sincane esinye sikhulu kodwa zonke zinjani ziqhakathekile kathi njalo futhi ukhulume ipoint eqhakathekileyo ukuthi izitho lezi zile dependence to one another ukuthi lesesinye laso seyeme kwesinye ukuze esinye laso sisebenze kuhle siyabona indaba ngikhona so ngifisa ukuthi maybe ngingakakuniki lapha sifunde uverse 22 maybe ubusisitsho ngamafitshane siqhubekele phambili sisiye phambili ngesifundo lapha kodwa lezo zitho zomzimba ezikhanya zibuthakathaka ziyadingeka. So kuyaveza ukuthi ezithweni laphana kukhona ezinye ezingane ziweak ezinye ezingane zi-strong kodwa zonke ziyadingana zona lezo izitho. Ubufuna ukutsho olunye ulutho siqhubekela phambili. Ngikhangele ukuthi emsebenzini wenkosi njengobana kuthiwa siyaphiwa nxa sikhangela isifundo siyaphiwa izipho zakomoya ngomlilo umoya ngubaba umoya engcwele nxa esesinikile ekusebenzeni kwethu emabandleni akube into esiyenza deliberate ukuthi umuntu ngesipho alaso siya recognize simncedise ethi cultivate that gift ngokusebenza emsebenzini kaMlimo. Okunye okwenza futhi ungani kuyaba lokuxabana emabandleni ekusebenzeleni kwabantu nxa sikhangile ukuthi abantu sebebona ngathi kulesinye isipho esiqhakatheke ukwedlula esinye. Yikho lapho uverse 22 esithi kulezinye izipho ezinye izitho zomzimba ezikhanya ngathi azinjani ziwiki kodwa zonke ziyanjani ziyafunana ukubana zincedisa nesebenzele umsebenzi oyi-1. So nxa singakhangela iGoliath ukubana sisebenzele umlimi ezezo sithathe siye ekhaya. Okunye lokuthi omunye uweak omunye unjani asiku-embrace njengechurch sikuthathe sibe sisebenzisana siqhubekisele umsebenzi kaMlimo phambili. Siyabonga kakhulu. Nxa sisiya phambili ngesifundo sinanzelele sike sakhuluma ukuthi nanzi izipho umlimo sesiphile ukuchumayela ikukhuleka ikuhlabelela ikwamukela abantu kufanele sisebenze njani ngayiphi indlela mbona sike sakuthinta mhlobo sikhulume ngani ngothando ukuthi konke lokhu nxa kungenziwa kungela thando kunjani kuyize. Now lulomsebenzi bani ke uthando yikho lapho emfungo yakhona sifunde amavesi laphana u1 Corinthians chapter 13 ufunde uverse 1 to 7 and then u1 Peter 4 verse 8 to 11 bese sixoxa lulomsebenzi bani uthando kumbe engxenye ku1 Corinthians ungafunda uverse 4 to 7 mhlawumbe ukuhlenga isikhathi sethu. Verse 4 uthando luyabekezela uthando lulomusa kalulamona kaluzincomi kaluzigqaji kalusiso siqholo kaluzifuneli okwalo kaluphangisi ukuthukuthela kalubambeli zikhwili uthando kaluthokozeli okubi kodwa luthokozela iqiniso luhlezi luvikela luhlezi lukholwa luhlezi lusethemba luhlezi lubekezela. 1 Peter 4 verse 8 to 11. Verse 8 ithi phezu kwakho konke thandanani ngokupheleleyo ngoba uthando lugqibela izono zonke izono eziningi yamukelanani emakhaya enu kungekho kukhonona lo lalo kumele asebenzise loba yisiphi isipho somoya asamukelayo ekusizeni abanye njengenceku ezithembekileyo zomusa kaNkulunkulu ngesimo sawo olezimo ezehlukeneyo. Siyabonga mbona ngani sesizwisisile lapha so uthando lungena lapha kuzipho zikamoya lube lo msebenzi onjani ngamafitshane uza kunanzelela uba nxa yokuletha umpostoli Paul akaphomba ukuthi uthando ngelinye lwezipho nje kulist yezipho but uthi uthando nawo yilo olusebenzayo kuzipho zonke lezi
So okunye okundithathekisileyo anti konke lokhu ngamabala okwenza ama-verbs esiwathi ama-verbs. Yes. So nanzelela konkade sikubala laphana kuyafika 15 verbs. Yes. Ade wabalisa. So izindlela kutsho ukubana uthando akusomizwa uthi ngizwa njani kodwa imsebenzi ipractice ukuthi wenza njani. Nxa ulesipho sakho sifuna ukubona phela lemsebenzi yakho ebantwini ukuthi abantu uyabathanda yini. Ibandlulalo yini enhlizweni yakho kumbe isipho sakho uzisebenzisela ukuthi ubonakale yini kumbe uzisebenzisela othandweni awufuni ukuzikhukhumeza ngezindlela nxa uthiwa uthando kalozikhukhumeza ukuthi ukuthi ekusebenziseni izipho zethu kasidingi elethu igama kodwa ifocus nguJesu ngenxa ukuthi silothando lwebandla enhlizweni njalo silothando lwabantu lwemphefumulo enhlizweni yethu kasadinga ukuthi thina sibonakale. Siyabonga lapha uthinta indaba eqhakathekileyo Sibanda. Kule ngozi bani ke nxa ngikhangela izipho nanzi zikhona ebandleni bandla kuyahlatshelwa. Iye ngiyangizwa abantu abanethi hayi bandleni lesabatheni music kuyahlatshelwa. Kulesipho sokuhlabela ukuchumayela. Ya kulabachumayeli ukuthi nxa lapha angama esidulwini uyakhala inyembezi. Kodwa nginanzela ke indaba ngizama ukulandelela umcabango wona lo ukuthi uthando lungena ndawo zonke. So kuba lengozi bani ekutheni izipho lezi sizisebenzise maybe ngeexperience kumbe ngolwazi mhlawumbe asithi ukuchumayela kumbe ikwenza witnessing kube ukuthi into esiyenza nje kube i-head knowledge ulwazi nje olusekhanda ngithi amavesi lani kodwa kungela thando kungaletha ngozi bani kunjongo kamoya lo msebenzi wakhe. Uyazi ukuthi mfundisi umbuzo lo ngicela ukuphendula ngithi okwenza ukuthi uJesu lapha attract abantu abaningi kwakuyini kwakuyindlela yokuthi babebona ukuthi uyabathanda uyabazwela uyabanakekela yikho even i-quotation liyani sithi Christ's method alone will bring true success emsebenzini. Itsho ukuthi mfundisi akuvumi vele ukuthi ngichumayele ebantwini vele kumele kungifuqa ukuthi ngichumayele ngishiye uJesu ukuthi ngithanda abantu labantu ukuthi bayakufa. So kungaba i-outward kungaba ngokwengqondo kuphela kungaso heart kungela bantu enhlizweni kuba dry. Number 2 abantu bafuna ukumbona ukumazi uJesu ukumuzwa kulomunye okuthiwa wathi yena sekhathele ngokuzwa ngoJesu ucela ukumbona ofana lo Jesu. So kusitsho ukuthi nxa ethe pursue love anje kumli memory test utsho ukuthi uKristu thina sikudinga kuqala nxa sizelwe ngokutsha okade businhliziyo zethu uyadithrona ku-enthrone uKristu. So izinto zonke esizenzayo leza uthe uSibanda uthe kuveza ukuthi love is a verb akuseyimi emphilayo. So okungithuma ukuthi into iBhayibheli ngekhulekela umama ogulayo luthando lokuthi ngiyamzwela uNkulunkulu umoya kaNkulunkulu kimi so nguyolawula izehlakalo zempilo yami. So yikho uthando lukaNkulunkulu yilo ihinji yento yonke sizayenza njengamaKristu. So nxa kungela thando abantu abasoze balamukela ivangeli abangeke balamukele bayeza ukuthi amasabathalile eqiniso hayi lokhu likwenza kodwa as long bangambonanga uKristu empilweni zethu othandayo uKristu ozwelayo uKristu ozehlisayo uKristu onjani abanye silo kulolaga aluba ulaka mfundisi lesikhwili ngifunde into ngolaka ukuthi siyabe silokho sinjalo kodwa sisemsebenzini kaNkulunkulu. But ku commentary engibelayo ngicela ukuyikhuluma soze i-manuscript release eka ngo-24 eka 1887 uthe ungabona silokho silolaka siziqakisa sikhangelela abanye phansi sifuna ukubukwa uthe uhlupho silomthwalo sisindayo okuthiwa yiself. Phela mfundisi okwenza ukuthi wena kathesi uthi akwenziwa njalo ungathethiswa uthethise back yikuthi uzama ukuprotect reputation yakho. Uthe uMkristu uye unikela konke kuJesu avuma ukuthi uJesu uzamprotect. So sidinga ingqondo kaJesu lenhliziyo kaJesu emsebenzini kuqala sidinga uJesu bese sisebenza ngamandla kamoya oyini. Siyabonga mhlobo maybe ungaka comment ngizakunika
engxenye ungaka-comment ngicela sifunde u 1 Corinthians 12 verse 28 engxenye ufisa ukungezela ngamafitshane bemfuna ukungezelela kumama laphana. uPaul vele uthe eqalisa kuverse 1 ka1 Corinthians 13 uthe laloba nxa ngingakhuluma ngezindimi ngithini ngithumele ngithini nxa ngingela thando ngiba ngumsindo. Yes. So lathi nganje amaKristu nxa singakwenza lokhu singela thando asibeni kwazi ukubana sibangela umhlaba umsindo asihlaleni phansi. Siyabonga kakhulu. Balaleli nxa siqhubekela phambili kukhulunywe ngezipho ezinengi zikamoya. Nxa sisiya phambili isifundo umlobo usiphe isipho sezindimi. Isipho sani sezindimi phakathi kwezipho zonke ezilistiwe laphana ku 1 Corinthians laphana kulesipho sani sezindimi. Ngesinye kuyini kanti isipho sezindimi engxenye kungadinga nje omunye ngapho ukuthi ngamabala amabili amathathu isipho sezindimi. Siyabona indaba yakhona? Yes. Ngokunye esikuthola lapha. Ngicela ubana ngikhulume ngibe ngikhangele eBhayibhelini ngendlela isehlakalo esabhalwa ngakhona eBhayibhelini. Okay. Mark chapter 16 verse 17 actually ngaqasela verse 15 to 18 uJesu uthi nxa ekhuluma labo uthi nxa umoya wengcwele usethelwe kini lapho elizahamba khona lizayenza ama miracles izibonakaliso wabe sesithi lizakhuluma ngezindimi. So iBhayibheli nxa likhuluma ngezindimi into eyenzakala uActs chapter 2 chapter 2 chapter umoya wengcwele kuthiwa wathi setheliwe lapha kuthiwa bathi besuka baqalisa ukukhuluma ngezindimi. Wayesithi nxa esuke siya efike eGreece esiyafika ngapha eAthens efike ekhuluma ngolimi lwangikhona ngale. Okay. So kwakuyigift yani kwakuyisipho sezindimi. Solimi. So wayefika khulume bamuzwa abantu labana. So iBhayibheli nxa likhuluma lapha lithi yiso isipho sani sesolimi. Okay. So nxa sikhuluma ngendimi sikhuluma ngolimi oluzwakalayo. Okay ebantwini. In fact vele mfundisi okwenza igift leyi uNkulunkulu ayiphe ukuthi uthumo vele worldwide emhlobeni yonke endimini zonke ebantwini bonke. Kodwa phela mina ngikhuluma isiNdebele ngizakhuluma njani ivangeli ematongeni. Uyabona? So umoya oyingcwele uyangiphukweniso okuthile okokuthi ngikhulume ngaso leso sitonga ukuzwe amatonga azwe lokho kukhulunywa. Ngicabanga ukuthi Acts chapter 2 uyasinika vele context yokuphiwa kwendimi ngeyokusakaza ivangeli. Yikho engizusesayo and ungayifunda ku Acts 2 aso esiyifunde but ngizwisisa ukuthi kuthiwa ababe khona bevele endaweni ezijiyeneyo belendimi ezijiyeneyo babesizwa abakhulumayo bekhuluma ngendimi zabo. So babe sizwa ukuthi laba bachumayela besithini. So umoya oyingcwele ulamandla okusifundisa inlimi esingazaziyo kodwa ezikhona lapha emhlabeni ukuthi abanikazi lapha esizikhuluma khona bayezwa ukuthi kusitshona. Ngingazi kumbe singahle ngasikhangela alright uqhubekela phambili uzananzela ukuthi uPaul uqamba kumbe umenshena more than 20 times ku chapter 12 to 14 15 times ku chapter 14 alone indaba le yani yezindimi. Ukhangani wayelokho eqhubeka ephinda kwakwazi ukulohlupho bani kanti lapha kwaso kulohlupho bani xa sikhangela izindimi even xa sikhangela khathesi kulabantu abathi bakhuluma ngezindimi but okuyabe kukhulunywa okuyabe kungazwakala lina kodwa likhulume ukuthi indimi lezi zazizwakala kuyini kahle lokho ababe khuluma ngakho menxe we can comment about that angikwazi phela uPaul laphana wayesebhoda ngananzelela indaba bekiyo iCorinthe yayingani seyilibhoda indawo kwakugcwele kwenzwa khona itrade so kwakubuya kuhlangane abantu abavile endaweni ezihlukene so babesinqa befika kube nxa kwakulolimo olulodwa kwakuyabanzima ubana abantu abana bekhulumisana. So nxa kukhulunywa ngesipho sendimi lesi ebandle nxa ukuthi kwakulebandle endaweni yaseCorinthe kwamele ukuthi nxa kuchunyayelwe echechi abantu labana labo benjani
bethola umsindiso bezwe ukuthi lapho kukhulunywa ngakho. So yisisipho uPaul ayesikhangile. Alright, so nxa uhlupho lolu njalo asolukhona unika iziqondiso bani ngoba khanya uletha iziqondiso ezinengi laphana ezokuthi nxa ke kulalesi sipho sendimi lapha kumele kwenziweni. Akusibalele uverse 5. Amavesi sizayeqa chapter 14 verse 5 uye ku 13 26 27. Chapter 14 siku 1 Corinthians khona phana uverse 5 kuphela. Ngifisa ukuba lonke likhulume ngendimi kodwa ikakhulu ukuba liprofite. Oprofitayo mkhulu kulalo okhuluma ngendimi ngaphandle kokuba echasisa ukuze ibandla lakheke. So ukhuluma ngendaba yokuchasisa. Yes, isiqondiso esibuyayo mfundisi ukuthi nxa kusetshenziswa indimi ebandleni kazichasiswe ukuze zizwakala ukuthi kuthiwani. Ngakho nguverse 18 ngakho ke umuntu okhuluma ngendimi kumele akhulekele ukuba achasise lokho akutshoyo. Verse 26. Verse 26. Pho siza kuthini bazalwane lapho libuthana ndawonye umuntu wonke ulehubo loba ilizwi lokufundisa lokwambula lezindimi loba ukuchasisa konke lokhu kumele kwenziwe ukuze ibandla lakheke. Right, kuyini esikuthola ngamavesi lawana? Yeah, bensachasisa ukuthi umpostoli Paul unika ikhanseli yokuthi lapho kusetshenziswa khona izindimi kazichasiswe ngoba vele injongo anti sithenge ukuthi abantu bazwe ivangeli. So akusizi ikwethe nxa kungachasiswanga ngicabanga lakho ukuthi kungaphonga kuba ngumsindo endlebeni kodwa injongo yezindimi ukuthi abantu kabalizwe ivangeli elika Jesu osindisayo. So nxa kuyikuthi sokusetshenziswa izindimi azichasisa ukuze abantu bazwisise. Number 2 ngoba vele injongo yama gifts mfundisi ungayifunda ku Ephesians 4 verse 11 uverse 12 uthe ngeyokuthi ibandla linjani lakheke futhi likhule. So iziphiwo lezi ziphewele hayi mina ukuthi hayi mina ngikhulu yimi ngedwa ngikhuluma ngendimi kumbe yimi ngenelisa no ngezokuthi zibenefit ibandla likaNkulunkulu lakheke likhule lifanele uKristu. Ngiyangizwe abanye bekhuluma amapostoli lama Pentecostals besithi indimi hayi lulimi lwasezulwini olokuzama ukucatshela ubani uSathane lulimi olwani lwezingilosi into ezinjengazonzana kodwa lapha sithola ukuthi hayi indimi lulimi okumele luchasiswe ukuze abantu banjani bezwe nxa kuzaba khona umuntu ozafika khulume ulimi oluthize ebandleni abangaluzwayo kumele kube khona ochasisayo kumbe yena yenelisa ukuthi achasise ukuthi ngithi lokhu la lokhu bazalwane. So ukuthi umuntu kumele ukuthi abe ku senses zakhe abe sengqondweni zakhe nxa ekhuluma ukwenza ukuthi yenelisa ukwazi ukuthi ngithe liyayibona indaba yakho. Ngiyambone nje ukuthi kwesesikhathi nxa sokhulunywa ngezindimi abanye bethi zindimi sothiwa sensemoyeni sengani sekutrance ithiwa yi-ecstasy yona leyana esebhoda indawo yonke kuthiwa yini zindimi kodwa iBhayibheli lapho ithi hayi kumele umuntu azizwe ukuthi uthini. Right, siyabonga. So yizi iziqondiso ke umpostoli Paul asinika zona laphana abesekhuluma futhi uPaul ukhulume ngesipho sokuprofeta. Ukhulume ngesipho sani sokuprofeta phezu kwalesi sipho sezindimi isipho sani sokuprofeta. Ake sikhangeleni uEphesians or u1 Corinthians chapter 14 khona lapho verse 3 and 4. Yes, kodwa umuntu wonke oprofitayo ukhuluma ebantwini ukuba abaqinise abakhuthaze njalo abaduduze. Verse 4 lo okhuluma ngolimi oluthile uyazakha kodwa lo oprofitayo wakha ibandla. Mhlobo akusincedise endabeni leyi ukuprofeta kulezi nsuku kugcwele abaprofeti kugcwele iziprofeti uthi hayi kulomprofeti endaweni ethize uyaprofeta kahle kuyini kanti nxa sikhangela ngokuloba kweBhayibheli isipho sokuprofeta lesi nxa ungasichasisa mhlawumbe lenjongo yalesi sipho sokuprofeta njengoba iBhayibheli ibhalile lapha. Alright, ngicela uhle ngifunde Ephesians 4
Right, yes. Ephesians 4 verse 11 to 13. Sikhulume, yes. uKristu nguye owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye babe ngabaprofeti, abanye babe ngabavangeli, abanye babe ngabaphathi, labanye babe ngabafundisi. Ukuba balungisele abantu bakaNkulunkulu imisebenzi yenkonzo ukuze umzimba kaKristu wakhiwe. Right. So enguzwayo lapha mfundisi, indaba yokuprofeta and izigaba ezimbili. Ibala leli lithi prophet, osibhalele uthe kulo prophethiwo. Esitsho ukuthi okokuqala yikukhuluma ulutho lungenzakala. Antu Amos 3 verse 7 uNkulunkulu kenza ilutho. Engaqala wazisa. So kusitsho ukuthi kukhona ukwambula ikusasa. Ikuprofeti. Okwesibili kuyikutsho ulutho umele omunye umuntu on behalf of someone. Lokho engcenye isibonelo sakho singasithola ku-Acts chapter 15 esithola khona kulo Judas lo Silas besiyakhuthaza ibandla. Belikhuthaza beliqinisa ibandla. So ukuprofita mfundisi kukhangele zona lezi zinto ezimbili ukuthi umsebenzi wawo njengo Acts 15 usitshela vele ukuthi ukuprofita umsebenzi wakho ukuthi ibandla liqiniswe, ibandla likhuthazeke. Yes, so kusitsho ukuthi even ukuprofita kungabe kuyikukhuluma lokhu uNkulunkulu akwambuleyo. Njengokuthi yazi indaba yokuprofita mfundisi indala vele. Anti i-Old Testament Church yavela khona ngalo uNkulunkulu esambula ngomoya wakhe. So indaba yokuza kaJesu yambulwa kwakuyikuprofita uNkulunkulu eveza lokho kuyakwenzakala. Khathesi nxa sikhuluma ngokuza kaJesu kwesibili, kasiprofiti yini ngalokho uNkulunkulu asivezela khona ukuthi kusasa iya kumanjani. So uNkulunkulu silethele ukuprofita njengaleyo ndlela yokuthi kuyindlela yokuthi ibandla likhangele lokho kuyakwenza njalo likhuthazeke kulolo lutho. Siyabonga kakhulu. Okay, so kuyafana nje lokuthi nxa uchumayela. Yes, uchumayela ikakhulu ukuprofita umbe isipho lesi sokuprofita sasikhangele yebo okuphambili kodwa kakhulu for i-edification yebandla lokuthi ibandla likhuthazwe njalo linjani liduduzwe laphana. Now nxa sikhangela ke singathini ngesipho lesi sokuprofita saphela yini khona laphana ngesikhathi sabo Pauli isipho lesi sokuprofita sikhona yini kumbe ebandleni ingoba isipho phela nje seprophecy. Okay, isipho lesi sokuprofita zange sime ngebandla lakuqala the apostolic era. Yes. uThixo uvusa umprofeti nxa kulesidingeko. Nxa kulendingeko, yes. Nxa kulendingeko. Siyabonga. Uyamvusa umprofeti. Kubandla lethu lele Seventh Day Adventist kulesikhathi lapho uThixo awavusa khona umprofeti wakhe. Nxa lisitsho iBhayibheli kuSambulo ukuba leli bandla elinye lempawu zaleli bandla ukubana lesipho sokuprofeta. Ibandla lensali silibonile ngomprofetikazi uEllen G. White. Njalo izixwayiso zeBhayibheli ukuba nxa umprofeti engavuka, nxa umuntu engathi umprofeti, nje ngithi sengumprofeti, ibandla lilelungile lokuba linhlole kulezi zihlolo zangikhona ukuthi lokho akukhulumayo kuyenzakala yini, impilo yakhe yini yahambelana lokho akukhulumayo. So uEllen G. White uhloliwe watholakala ukuba ungumprofeti sibili eqiniso ngoba uyahambelana namaprofeti bendulo. So ngathi isipho sokuprofeti kasiphelanga ngesikhathi sonisana. Siyabonga Sibanda. So suhle wasincedisa lapha ukuthi sizwisise ukuthi isipho lesi sikhona ebandleni. Sabonakala ngithi ngobani ngomprofetikazi uEllen White njalo wasuveza futhi ukuthi khona nxa umuntu engathi sengumprofeti kumele abonakale ahlolwe ukuthi kambe lokho akukhulumayo kuyagcwaliseka yini. Kanti njalo kumele kubonakala ukuthi into ayikhulumayo yavumelana yini la lokho oseke kwakhulunywa ngabanye abaprofeti abeBhayibheli. Angithi mhlawumbe ube sokhangelwa lempilo yakhe kubani kulo uKristu ngoba anti sithe izipho lezi ngezika moya ngezika Kristu umoya ongayihlukananga lo Kristu lo baba so bamunye. So kusitsho ukuthi umuntu lo nxa ezathi ungumprofeti kumele kubonakala ukuthi impilo yakhe iyahambelana
le Gotjet liyana. So u-Ellen White nxa sisiyagcina laphana ukuthintile esibanda ukuthi simkholwa njani ukuthi for sure wayelesipho lesokuprofeta. Okunye okwenza simkholwe yikubana uhambelana lalokho okukhulunywe eBhayibhelini. Okay. Ngezindlela esikuzwisisa ngayo sesebenzisa ama-terms lana esithona she's the lesser light. Okay. Ngoba lokho okukhulunywa eBhayibheli lokho okukhulumayo kuyahambelana ukwenza kube lula ukuthi sizwisise imibhalo kaThixo. Njalo lempilo yakhe ade iphila kuyahambelana nalokho ade kukhuluma. Okay. Ngicela ukungezelela ngithi mfundisi vele kungaba yibuthutha ukuthi sithi uNkulunkulu angake aveze umprofeti olungiselela umhlaba ukuthi uJesu aze. Ngoba vele i-old dispensation yaqalisa ngesiqongo esikhulu yaphetha ngesiqongo esikhulu uJesu esefikile. So i-apostolic church iqalise ngegift of prophecy and iyaphutsha ngesiqongo esinjalo ngoba uJesu kufanele abuye. U-Ellen G. White mina bengifuna ukungezelela ukuthi siyamkholwa, mina ngiyamkholwa 100%, njengebandla siyamkholwa ukuthi wacingwa wahlolwa njengoba uSibande sethintile. Okokuqala vele kulama test angu4 ngicela ukuwachiyela abalaleli ama text esilawo ekade siwathintile. U-Isaiah 8 verse 20 nguye i-key test ukuthi wonke umuntu to the law and to the testimony wonke umuntu othi uyaprofita uyamlalela uNkulunkulu. So indlela yokutesta abaprofeti bazalwane lilizwi likaNkulunkulu. Konke ukuthi impilo yabo injani singayazi njani impilo elungileyo ngaphandle ukuthi sibahlole ngalo iBhayibheli. So u-Isaiah 8 verse 20, uMatthew 7 verse 20, u1 John 4 verse 1 ukusiya ku3 noJeremiah 28:9 kuyasincedisa ukuthi sihlole omoya ezikhathini zokuphela. Bakithi babalaleli siyabonga kakhulu isifundo sethu sifika emaphethelweni isifundo ebesifunda kakhulu ngesipho izipho zikamoya izipho ezivela kubani kumoya kasizisebenziseni edify ini ibandla ukukhuthaza ibandla kungabi lokuziphakamisa kumbe ukukhompyutha. Kanti njengebandla isipho sokuprofeta sikhona sibonakele ezingwalweni zika Ellen G. White. Bakhona abanye abalokhe bengakholwa kodwa ke nxa sikhangela ingwalo lezi la ngendlela aphila ngayo ziyaveza ukuthi umlimo wanika isipho lesi ebandleni. Inkosi sibusise nxa siqhubeka silokho sifunda ngalokho singathokoza ukuthi sizwe inkambo yenu kuma comments section nxa siqhubekela phambili sincedisana. Ngizacela umfoka Sibanda asivalele nxa sigoqa lesi sifundo. Baba khona ekhaya ezulwini sithanda ukubonga ngesifundo esingene kiso ngalesi sikhathi. Esikucelayo ukubana sibambanise njengebandla izipho lezo esilazo masingaxabani ngazo singazibonisa ingcono kulabanye kodwa masisebenze njengomzimba njengoba ulethile umfanekiso sebenze ndawonye igoal ukuba uJesu aphakanyiswe abantu basindiswe. Sathi ngasisiza emabandleni ehlukeneyo lapho esikhonza khona ukuba umoya wokubambana ube khona sikusebenzele. Ngelihle igama likaJesu siyabonga. Amen. Amen.